Bang ya. Lah, ngapa? Jangan, jangan ngabisin. Bang, tebak-tebakan duri nih. Iya. Nih, gua kasih. Ya, coba. Nih lagu dia. Ayo. Kita belum nyanyi. Iya, ayo mau. Lagu Ayu Ting Ting. Bude. Coba gue pengen dengar. Lu dengerin Ani. Ah, oke. Siap, Ani. Kalau ada maka itu bukan Ayu Ting Ting, goblok. Rita. Itu Rita. Aduh, istri goblok. Ulang, Nih, ulang. Gua ajarin. Ulang. Iya. Kayak gimana? Lagu Rita nih. Rita, Rita. Kalau ada makanan di meja, di panggung belum ada. Biar panitia tahu. Jangan malu-maluin. Lihat tukang gambang dari pagi mukulin tuh no, kulit dipukulin dari pagi. Wah, sampai kayak kerupuk kulit. Lah, kagak ada. Gua set toke lagi aja lagi nih. Buset, lu merah toke diem-diem lu. Gua tadi begitu, Bang, gue hitungin Lu tadi miskin-miskin begitu. mulu. Ayo coba kita hitung bareng-bareng. Ayo. Toke. Miskin. Miskin. Toke. Kaya. Kaya, kaya nih kaya. Toke. Miskin. Miskin. Toke. Kaya. Toke. Miskin. Dek. Gua udah mulai. Main adat gua kali ini, Bang. Bang Toke dia tadi kurang ajar banget. Dari tadi kita dapat miskin mulu. Iya. Buset deh. Saya mah kok tadi bercanda ya buat panitia ya, jangan sediain kue ya, kue basah saya emang nggak doyan. Buset. Enggak, Bang, enggak doyan lu. Nggak doyan gua kue basah mah. Enggak doyan. Enggak. Emang apa? Ya kue kehujanan. Dimakan ekor air, udah kayak keringat basah. Iya. Hah, lu kan sama gua datangnya duluan gua. Wah, ada tuh. Mau di belakang mana ada kopi mana? Wah, mana ada? Mana? Lah mana ada? Mana kagak? Nah, iya. Lah elah panitia lu kagak peka-peka bawain senampan tumpeng gitu. Wah, elah. Kasihan Kang Gambang po, lihat apa no tangannya sampai pada kapalan. Ah, abang tahu itu. Tangan udah pakai kayak udah kayak gong. Bang Iya. Madi. Bang Madi akur banget berdua-dua. Wah, emang lagi sayang-sayangnya. Kayaknya pas banget jadi keluarga berencana. Buset, keluarga bencana. Lakinya jeber, bininya nggak pakai celana. Buset. Ah. Lah lu yang nggak pakai celana. Lu diem. Gua mau pakai. Ini ilmu gua nggak pakai sempak. Wah, iya. Gua belum beliin lu ya. Lu yang beliin gua sempak, sempak gua pada melar ada 6 senti. Buset, gua kata di lemari gua kata sempak gua main pakai aja, buset selip di gua. Lah itu mah sempak gua, Bang. Iya, makanya gua kata sempak. Apa gua. sih namanya? Gipsing, gips. Ah, iya itu dah namanya dah, gua mah kagak ngerti gitu. Lihat dong. Buset, batu baru. Dari mana asal lu? Jangan-jangan selingkuh lu. Lihat lu lihat. Nah, Ada gambar nenek-nenek cebok. buset. Ma, coba ah gua lihat-lihat. Itu. Mana? Ah, Ya udah naik berarti. gua buset. Gua jenggut juga lu. Parah banget ya. Lagi ngeselin banget gua laki pakai dibohongin. Gua buset. Lah, Salah, balik. Nah, begitu rada rapian dikit. Saya mau makasih nih sama Pak Lurah. Bu Lurah di sini ya. Cewek sih cakep lagi. Lurah Tanjung Barat. Siapa yang nggak kenal dia? Ya, No, jatuh ntar di atas. apaan? Buset, kepala gua nu. Botak, kagak jadi lenong. Ayo. Saya mau makasih banget nih sama Bu Lurah, Pak Lurah, Bu Lurah, Pak RT, Pak RW. Sama-sama. Ah, mana kagak ada rokoknya juga. Jangan malu-maluin gua, Pak. Jadi susah nyebutin namanya juga. Orang kita lagi sini nih tuh rokok. Iya, Emang kopinya. rokoknya apaan? Rokoknya. Iya kan? Itu Bang yang 234. Oh, rokoknya yang 234. Iya. Udah tenang bae, ntar di belakang panggung ada no kaung. Buset, gua kaung dilinting dulu Bang, susah itu mah. Itu bajunya bagus banget, ada kembang-kembangnya. Wow. Iya. Boleh beli nama laki saya dia. Oh, mau itu kayak bawain. kembang tai kotok. Bah, kembang bangke. Kembang pasir. Bah, itu mah lu bau. Gua kan artis. Enggak, bercanda saya. Bang. Kagak. Artis kawakan. Ngapa? Kagak, itu udah yuk. Ah, masuk. Mau kemana? Dah. Lu mah giliran mau pengen aja gua dibaik-baikin. Lah, elah. Jual mahal gua mah. Buset, barang rongsok jual mahal. Ya elah. Bang, lu inget nggak nemu gua bukan di majelis taklim? Lu kan nemu gua di alang-alang. Lah emang Iya, udah lu resiko lu begitu. lu kemarin gua ajak ke Lipomal, gua kata Lipomo mal. Wadik banget lu. Bacot-bacot gua. Ya. Gua ajak ke Lipoma lu. Ngapain? Buset, gua kata gua gandeng nggak kemana bini gua. Buset, lagi diangkut sama kang sampah. Sampah yang gede banget yang begini. Buset, gua kata nih rambut siapa? Tapi abang sayang kan? Enggak. Wah, Sayang dong. Bluk bluk. Bluk. Buset. Enggak, Bang, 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 lihat. Ayo. Nih, yang gua aneh nih. Lihat, Bang. Mana? Oh, Buset, iya ya. Gua lagi ngeker bulan, no, ada yang lagi mancing. Buset deh. Buset deh. Gua diajarin istri goblok ini mah. Buset, gua kata ada. Gua kata ada UFO apa. Buset, lagi mancing di bulan. Habis lampu dia kagak puyeng-puyeng dari pagi muter itu lampu. Buset deh. Ih, kagak ada capeknya. Iya. Gua aja gerah. Kan. Makanya Po, kalau di sini mah ya, kalau butuh hiburan mah kita aja dipanggil. Jangan. Enggak, saya mah enggak butuh duit. Ya, butuhnya? Enggak, maksudnya enggak butuh amplop saya mah. Ya, ketahuan udah bini goblok. Emang saya lihat mah ini kayaknya penyanyi mahal ini. Iya, kemarin saya lihat dipanggil sama bupati. Bu, tuh dengerin. Tahun Po. lalu dipanggil sama presiden. Iya. Dengerin. Ntar malam dipanggil sama Allah. Lah, Iya. buntutnya jelek amat. Kemarin Bang udah mau ngikut katanya nih sama itunya atasan dia, mau nyusul katanya Bang. Bu, kemana? Iya. Iya, dia mau nyusul itu. Apa? Si Haji Bokir. Bu, saya. Iya, Nori. Haji Buset. Nori. Mau nyusul kan katanya mau nyusul Ya, ntar kemarin. gue dikapasin begini. Iya. Lah ngapa Bang? Kalau bisa mah bininya Bang ikutin model Bang. Iya. Oh, model. Model. Lah, saya abang nggak tahu. Apaan? Lah, saya bintang iklan. Bu. Bintang iklan apaan Bang? Nih, sampo. Empo. Oh, sampo. Saya duta sampo lain tuh. Ini makanya rambut gua gini-gini. Biar Saya tambahin jobnya mau kagak jadi model. Wah, boleh tuh model apaan, Bang? Model kunyuk. Buset. Di Ragunan mah banyak. Muka saya kan memang paling cantik. Buktinya dia demen banget asal di kamar. Orang mah matiin lampu ngajakin saya tidur, kok. Buset, saya ditendang dari kasur. Kalian biniku emang laki kurang ajar dia mah. Jadi ah gue capek Roman. Ya udah makanya istirahat ayo ah. Gue nungguin Pak RT mana batang hidung kagak kelihatan. Marong kagak Mau kemari marong. Bu Lurah lagi ada ituan usaha dia mah susah. Nih Bang, bininya ada yang nyawer di belakang tadi katanya Bang Malih tolong Waduh, kasih duit katanya. nih, duit nih, duit. barusan. Buset jagung. Udah kayak ciblek. Marong enggak kemari marong. Mana? Iya. Nah, dia mah emang begitu Bang. Lah. Mau kirain kemari kali. Ayo dah, kita nyanyi apa nyanyi? Enak ini nyanyi. Nah, nyanyi Rong, ayo. Pak, saya mau nyanyi dong, Bu. Lah, duet sama saya. Nah, Lu ngapain megang mic? Gua mau nyanyi. Ya, lah. Kasih dia dulu satu. Ayo. Bang, bawain Bang. Apaan? Kembang celentang. Busek. Kembang jatuh maksud saya. Kembang, ya. Ya. Mau dinyanyiin? Wih, Nyanyi, Po. Bang, katanya dia minta diiringin, Bang. Dulu, dulu, dulu. Dulu dulu sekarang. cantikan gua. Coba. Ah, mau diadu. Nah, yang. Emang gua lapar. Ayo, Neng nyanyi Kembang Ayo. jatuh. Cepetan, katanya mau diiringin. Ayo nyanyi. Mau diiringin kagak? Ayo, ayo saya iringin. Pakai apaan? Oh no, berempat nggak pulang-pulang lagi. Biar Iya. saya diiringin berempat nggak balik-balik lagi. Ayo, no dia no nyanyi no kita iringin yuk. Ayo semuanya kita iringin yuk. Ayo. Ayo, ayo madep depan. Ayo, 1, 2, 3. La ilaha illallah. La ilaha Mampus gua Bang kalau begitu mah. Katanya minta diiring. Iringin nyanyi gambang gitu musik tatung tung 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 dandang dandang dut. Oh, Bang, katanya begitu, Bang. Tatu tung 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 dangdut gitu, Bang. Ya. Ayo. Ayo Bang jatuh ya Neng yuk. Iya. Lah malam. Lah ada ujungnya itu. Lah banci malam-malam nyuncung. Iya. Lebih anjing. Pak Kembang jatuh, saya nggak rada apal, ajarin dikit. Ya, yang beneran dikit lagunya. Boleh. Empok dari mana? Lah ini, Bang. Boleh aye bertanya. Sudi kirane seiring jalan bersama. Oh, kok abang runya? Iya. Apa kira aye demen? Jadi nyerunya pakai negara sembarangan. Empok kembangnya jatuh. Biarin aja. Ari yang anterin. Kau bakal jatuh di tanah. Buat Bang Bagong. Sayang Kali cepet-cepet itu nyampe ke tangan saya. Abang Buat Bapak RT, Bapak RW semua. Babe yang jadi gondong. Empok dari mana? Dari mari. Boleh aye bertanya. Boleh aja. Ketika kiranya seiring jalan bersama. Oh, abang runya apa kire aye demen jadi nyerunya pakai negor sembarangan. Empok kembangnya jatuh, Biarin aja. Biar abang pungutin. Empok badannya bodoh, abang yang anterin. Abang jatuh di tanah bang, sayang akan bawa. Abang antar ke rumah, babe yang jadi gondong. Buat Abang Ilham, donatur kita ini, Pok. Tarik, Mak. Sekali lagi. Empok dari mana? Apa lagi, Pok? Lupa ada saya dulu. Saking duitnya banyak mas. Sudi lagi renge. Seiring jalan bersama. Oh, abang runya, apa kire aye demen. Asik. Jadi nyerunya Ah, goyang lagi. Kena sembarangan. Empok kembangnya jatuh, Biarin aja. Biar abang pungutin. Empok badannya botoh, makasih abang yang anterin. Abang jatuh di tanah bang, sayang akan bawa. Lagi dua sama saya. Abang antar ke rumah, babe yang jadi gondong. MC gua mana dia? Iya. Lenong asal goblek kalima pancer, tepuk tangannya dong semuanya yang ada di sini. Wah, saya makasih banyak ini. Lah, saya biar gini-gini juga job saya banyak. Dikit lagi saya tampil. Ya, kasur Pulau Kapuk. Saya mohon maaf bila ada salah-salah kata kalau saya ngelenong. Ya. Ya, ayo Bang, nyanyi dah. Ya, satu lagu terakhir abang kita, yuk kita kumpul bareng-bareng joget. sama-sama. Kita Joget, nyanyi lagu diri, Juki diri, aja joget, Bang, joget. biar enak Bang. Ah, ya, Kita benar. nyanyi lagu Juki aja Bang. Ah, iya, Yuk Juki, kita benar. joget bareng-bareng yuk. Lagu terakhir ini Juki. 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 Juki kemarin pagi kepergok ngintip cewek lagi mandi mandi mandi. Oh Juki anak Pak RT ngetop di kampung gue, pacaran sama anaknya Pak RW. Yang apes emang gue, pacar disabet dia, mentang-mentang gue kalempar lese. Juki si juk juk Juki kepergok pagi-pagi lagi ngintipin pacar gue mandi. Gare-gare si Juki gue jadi emosi, gondok setengah mati campur keji. Lucunya pacar gue malah kejar dia, gue emang bener kali baye. Juki. Jadinya lu CS gue same-same bawa ojek ojek ojek. Juki lain sekarang udah jadi biruan, sering ditangkap orang yang hajatan. Juki jadi rabotan cewek sekelurahan, Juki yang untung gue yang sialan. Seluruh panitia kepergok pagi-pagi lagi ngintipin pacar gue mandi. Gare-gare si Juki gue jadi emosi, kodok setengah mati campur keji. Lucunya pacar gue malah kecantol ye, gue emang bener kali gue ye. Juki ada tetangga gue ye, kampung gue banyak cewek-cewek tergile-gile. Juki, Juki, Juki tadinya lu CS gue same-same bawa ojek ojek ojek. Juki lain sekarang udah jadi biruan, sering ditangkap orang yang hajatan. Juki jadi rebutan cewek sekelurahan, Juki yang untung gue yang sialan. Oke, demikian perjumpaan kita di malam hari ini di Lebaran Betawi Tanjung Barat. Terima kasih buat abang saya Bang Bagol yang udah percaya sama Gambang Kromong Alunan Silibat untuk ikut merayakan Lebaran Betawi Tanjung Barat. Kompak selalu Kalimah Pancer, sehat selalu Bang Guru Bagol dan sehat semua yang ada di sini. Demikian dari Gambang Alunan Silibat. Kita jumpa lagi insya Allah di tahun depan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.